Laiza TV nsen shapoi lamang kaw na hkap tau la ga ai. 2025 ning April shata 30, ra ta praw 4 ya shani lu la da ai buga shiga ni hpe ngai Maram Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa na nngai. April 25 ya shani kaw nna, dai ni du hkra, Manmaw majan matut manoi naw laja nga dingyang re lam shawng lam lit nga salang ni tsun ai kaw na chye lu ai. Gasat gala majan byin ai hta Myen hpyen gumshem dap gaw, nbungli hpe madung jai lang let shani shana nbungli bawm hte wa gap gasat nga dingyang re hpe mung chye lu ai. Shata 4 jan mat sai Manmaw gasat gala majan hta lahkawng maga hkra machyi hkala ai lam law law nga sai rai tim, KIA pawng bawng hpyen hpung ni mung, Sakahka 21 dap kaba hte kaga ngam nga ai Myen hpyen dap ni hpe zep si gasat zing madu la lu na matu, matut manoi gap gasat nga dingyang re hpe chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap Min Ze Tan Pyithu Sit hte Li Su Tu Le ni Shadi Pyithu Sit ni Pawng Hpawng Lawa mare, Hkum Sai Yang mare na mung shawa a dum nta ni hpe wan nat jahten ya ai gaw 200 jan wa sai lam ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Ya ten Myen hpyen gumshem dap hte Min Ze Tan Pyithu Sit Pawng Hpawng hpyen hpung ni gaw Lawa mare kata kaw shang shara la nga nna, mung sha ni hprawng koi yen kau da ai dum nta na manu jan arung arai ni hpe la kau ya ai hte, dum nta ni hpe wan nat kau ya ai lam ni mung galaw ai re. Li du lam ntsa na mare kahtawng na mung sha ni gaw, ya yin nam shang wa sai hte, yi sun hkauna galaw na matu shajin ra sai ten re majaw, ra ai magam bungli ni hpe galaw na matu mung, ya chyen na hpyen masa a majaw, n gwi galaw rai yak hkak nga ma ai re. Yi sun hkauna galaw ten du hkra, hpyen masa ndai hku sha rai yang, mung shawa ni grai yak hkak jam jau wa na masa nga ai hte, mare kata Myen hpyen gumshem dap ni dap shara jahkrat nga yang gaw, mung shawa ni n gwi wa hkrit nga ai lam sagawn chye lu ai. Wunpawng Zaiwa Laili laika hte Htunghking Hpung Ginjaw Wa Za Wa hpaji magam dap kawn woi awn nna, hpaw sharin nga ai Wa Za Wa GED jawng lung na jawng ma mying jahpan hkap la nga sai lam, Wa Za Wa GED magam gun shara Muihaw Doi La shana wa ai kawn chye lu ai. Jawng kaw sharin ya na sharin ginhpan ni gaw English, Language Arts, Mathematics, Science, Social Study, Jinghpaw ga laika hte Zaiwa ga laika, Wunpawng Htunghking hte Madum Sumpyi, Jahpan Jarang, Computer, Arts, Sport and Social Activities sharin ginhpan ni hpe sharin ya na re. Ndai jawng hpe hpaw sharin ai madung gaw, Zaiwa ga, Zaiwa laika hte Jinghpaw ga, Jinghpaw laika hpe atsawm sha chye hti chye ka wa lu na matu, Wunpawng Htunghking hte labau lam ni hpe chye lu na matu, English ga laika hte GED laika hpe sharin hkam la lu na matu, GED sampoi hpe htai awng la lu na matu, daksu hpaji hpe matut hkaja sharin la lu ai Wunpawng ramma ni law wa lu na matu re lam chye lu ai re. 2025, 2026 GED jawng lung ladaw hpe semester lahkawng garan sharin na rai nna, du wa na June kaw na October du hkra pang mi, 2026 January kaw na May du hkra pang mi sharin ya na re. GED hpaji sharin hkam la na jawng ma ni gaw, tsang 9 hte tsang 12 lapran na jawng ma ni rai nna, asak 15 ning hpring sai jawng ma ni rai ra na hte, jawng ma 40 hpe sha hkap la na lam, sumtsan na jawng ma ni jawng kaw yup nna, lung na jawng ma marai 10 sha hkap la na lam chye lu ai. Matut mahkai na hkrindat ni gaw, SS 33 simsa lawk, shata pru, Wunpawng Zaiwa Laili laika hte Htunghking Hpung Ginjaw kaw matut mahkai nna, jawng mying mai bang sai lam chye lu ai. Buga shiga ni hpe tang madun sa ngut sai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga.